Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkelin. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Tuhan, demi aku salu kesahku. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Pusuhku bagi tambe kubabat ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kubabat ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Cuah-cuah man banta kerina perpulungen Tuhan, guna mbenaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Sada kesempaten si meherga man kami i bas berngi enda, banci ras-ras kami kerina pulung, aminna pe i bas ingan kami masing-masing. Ibenaken kami perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda, Tuhan hadir i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Idengkehken kami kataNdu, Tuhan, Kam si ngajari kami lako banci makeken kata Tuhan, Kam si mpegegehi mpengasupken kemahenNdu i bas ngerana kerna kata Tuhan. Bujur Bapa, dengkehken Kam kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi renungenta i bas berngi enda tertulis i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Mari sibuka kerina pustakanta, kuogeken secara tunggal, siperdiateken i bas pustakanta masing-masing, bagenda me kata Dibata si tertulis si jadi renungenta, Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Bagenda me si tertulis renungenta. Mari, dahilah Aku maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni, sabap Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah, maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku, ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa, tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan. Terjeng jenda si jadi pengogenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema man banta i bas berngi enda, dahilah Tuhan, dalam konteks peningkatan spiritualitas. Ketertekanen erbahansa turah ukur ndarami penampat. Adi siperdiateken ndai konteks i bas teksta, e me uga keberadaan Israel si sangana i bas pembuangen Babilon. Enda tentuna enggo sieteh bahwa keadaan dalam pembuangen enda keadaan si cukup tertekan. I bas masa-masa ketertekanenna, bangsa Israel ternyata ipengaruhi gana-gana kalak Babilon. Enda konteks teks Jesaya i bas renungenta enda. Jadi, ola lebe nandangi ise pe, ternyata bangsa Israel sangana lanai tek nandangi dirina, lanai tek nandangi keterpilihen sebagai umat Tuhan, tah sampe bangsa pilihen Tuhan. Jesaya tampil arah lebe, lako banci mpeseh pesan Tuhan nandangi bangsana. Gelahna, i bas kerina paksa-paksa tetap banci megiken, ngikutken ras ndahi Tuhan. Enda me tujun i jenda. Jadi, kekelengen Tuhan, Jesaya ncidahken eksistensi Tuhan nemani bangsana si kin mulai i bas pembuangen nari. I bas perdalanen, i bas pembuangen nari Tuhan hadir, seh pagi i bas taneh perpadanen. Tenah Tuhan man bangsana ncidahken makana Tuhan ngidah meteh kai si ilakoken bangsana. Ras sura-sura Tuhan gelahna min kerina bangsa Israel ndatken kegeluhen dingen seh ku bas taneh perpadanen. E maka, tenah Tuhan man bangsana i bas teks renungenta Jesaya 45 enda isimpulken kami lit telu. Si pemena e me, "Mari, dahilah Aku." Enda ngingetken maka Tuhan hadir i bas paksa kiniseran, i bas konteks pembuangen. I bas sisi si deban, Tuhan pe ngidah bangsana. Lit ka nge bangsana nilah i bas sura-sura Tuhan nari. E maka, "Mari dahilah aku," enda ningetken man banta segelahna mulih ku Tuhan, ras ngataken bahwa Tuhan ngenca ngasup mereken kegeluhen. Jadi, "Mari dahilah aku" enda ngingetken bahwa Tuhan ngenca si ngasup mereken kegeluhen. Mari si review i bas uga gelgel Dibata njadiken manusia. Adina kita manusia hanya sebatas debu tanah, ternyata Tuhan mereken kesahna, je maka lit kegeluhen. Je maka, "Mari dahilah aku," enda ngingetken kerna dirinta si terbatas, ras ngingetken bahwa i bas Tuhan ngenca lit kegeluhen. Si peduaken, padan si kubahan tuhu. Enda isingetken Tuhan i bas renungenta bas berngi enda. Jadi, salah sada hakikat Tuhan e me tepat janji. Banci saja sedekah enda lit temanta la tepat janji, mungkin kita saja pe la tepat janji. Tapi i bas berngi si sendah isingetken man banta bahwa sada hakikat Tuhan e me tepat janji. Amin gia paksana lit kiniseran, paksana lit perbeben, la membatalken padan Tuhan, la membatalken bahwa Tuhan e tepat janji. Kiniseran tah sape perbeben enda jadi proses si kin arus itempuh i bas ndatken padan Dibata. Isingetken man bangsa Israel i bas ia menjadi tabanen i Babilon, adi i bas konteks si deban i Mesir, la membatalken padan Dibata si mbereken keterkelinen keselamaten nandangi bangsana. Si peteluken, i bas Tuhan ngenca lit kemenangen. Itekanken maka i bas Tuhan ngenca lit kemenangen. Lit ndai bangsa Tuhan enda igoda, e me apa godaannya? Godaanna e me gana-gana kalak Babilon. Jadi, i bas Tuhan ngenca lit kemenangen, enda artina bahwa gana-gana Babilon enda la erkuasa. Memang gana-gana e banci idah wujudna, tapi labo ergegeh. Kemenangen i bas Tuhan ngenca. Enda telu tenah Tuhan man bangsana ras man banta i bas berngi perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Si pemena kuulihi sekali nari, "Mari dahilah aku, dahilah Tuhan." Si peduaken bahwa Tuhan tepat janji. Ras si peteluken, e me i bas Tuhan ngenca lit kemenangen. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan. Maka i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ipindoken man banta ketutusen ras kesetian man Tuhan. Enda perlu tetap ipelihara i bas kerina dampar kehidupenta, i bas kerina keadaan kegeluhenta. Ketutusen ras kesetian man Tuhan perlu ipelihara. I bas rehna pergumulen, i bas litna perbeben, i bas litna tekanen, justru i je teruji ketutusen ras kesetian manusia man Tuhan. Nah, puji Tuhan, berngi enda banci kita perpulungen jabu-jabu. Aminna pe secara pribadi-pribadi i bas jabunta masing-masing, tapi menjadi bentuk uga kita tutus ras setia man Tuhan. Ternyata COVID-19, virus corona, la membatasi kita jumpa ras Tuhan. Aplikasi si peduaken ateku ngatakenca maka eksistensi Dibata lanai perlu siraguken. Ia hadir i bas kerina aspek kegeluhenta. Uga i je banci kita nggejapken eksistensi Dibata, i je perlu kal kecerdasen spiritual manusia. Kecerdasen spiritual manusia mempengaruhi penggejapenna nandangi kehadiran Tuhan i bas kegeluhen. Pengalaman kita bersama Tuhan, pengalaman-pengalaman kerohanian kita mempengaruhi penggejapenta, pengakunta kerna eksistensi Dibata, kehadiran Dibata i bas kegeluhenta. E maka perlu sipelihara, sitingkatken spiritualitasta terhadap Tuhan i bas masa-masa kehidupan si bagi ukur, ntah sape la bagi ukur, enda perlu kal sipelihara spiritualta, hubungan pribadi kita dengan Tuhan yang menggerakkan pusuh peratenta lako banci ncidahken ras nggejapken kehadiran Tuhan. Kekelengen Tuhan, adina tema ngerana man banta i bas berngi enda dahilah Tuhan, enda labo ngatakenca makana si dahi Tuhan mate, lang. Tapi pendilo Tuhan man bangsana enda ncidahken keleng ate Tuhan. Ajaken Tuhan man bangsana, "Dahilah Aku," bage me kirana, enda ncidahken uga kelengna ate Dibata nandangi kita. Adina gana-gana si sembah kita, adina gelgel gana-gana bangsa Babilonia, ana genduari wujud gana-gana enda selalana enda. Melala kal bentuk-bentukna. Banci saja gana-gana e berbentuk i bas wujud temanta. Banci saja gana-gana e dalam bentuk kebutuhan sehari-hari. Gana-gana e banci saja dari tawaren-tawaren i bas supermarket dan sebagainya. Tapi ateku ngatakenca maka pendilo Tuhan man bangsana enda ncidahken keleng ate Tuhan, segelahna kita ndatken kegeluhen, ola kal terpengaruh arah wujud gana-gana doni enda. Arah sejarah ngatakenca maka labo kerina kal bangsa Israel bengket ku bas taneh perjanjian. Lit nge kalak si tading i bas perdalanen, mate, erkite-kiteken tergoda oleh gana-gana. Banci gana-gana Babilon, banci gana-gana dirina. Arah manna si berlebihen, arah daging si ipanna, e pe banci erbahanca la ia seh ku taneh perpadanen, sebab lit nge kuburen kalak rangap. Nah, jadi, e maka gana-gana doni enda genduari melala kal wujudna. Spiritualitas kita sangat dibutuhkan segelahna seh ku bas taneh perpadanen, ntah sampe seh ku bas kegeluhen. Enda me misi Tuhan arah Nabi Jesaya si jadi renungenta i bas berngi enda. Jadi, bage me perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ertoto, segelahna banci sipekena-kena kinitekenta man Tuhan, spiritualitas kita teridah arah ketutusen ras kesetianta man Tuhan, terbentengi kita arah Kata Dibata, seh maka gana-gana doni enda la nirangken kita ras keleng ate Tuhan. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo dengkehken kami, pengasup kal kami Bapa, segelahna banci nggejapken kehadiren Tuhan i bas kerina paksa-paksa kegeluhen kami. Idahi kami Kam arah ketutusen ras kesetian kami. Bujur Tuhan, dengkehken Kam kami i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, ban pasu-pasu. Pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilang, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan.